Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nadamagmo kadin nga adda kano met gayamen kaayan-ayat ni Jeffrey nga anakta? Awan maaramidanta, ta karbenganna dayta. Ngem, masapul a saan a mamirmiraot ti asawaenna. Dayta ngarud ti pakasuronak. Sigud kano a kaadalanna nga anak laeng ti tagaaway. Tagaaway? Ay, saanak la ketdi nga umannugot a tagaaway laeng ti maasawa ti anakta. Ha? Maysa a mabigbigbig a negosiante ti anakta. Maysa a manarawidwid iti maysa a minasan. Di adal kadi dayta a tagaaway? Ha, saan kano. Isu a masuronak unay. Nadamagko a matapobre kano ti dadakkel ti kaayan-ayatmo. Imbag no didakanto irurumen. Saan met a dagiti dadakkelna ti kabbalaykonto, Nang. Agin-innayatkami ken ni Jeffrey. Imbag koma a no aglasinkayo a dagus. Sa maysa, kanayon nga awan ni Jeffrey idiay balayda, ta sabali ti ayan ti trabahona. Lumasinkaminto kano no makaipatakder iti bukodmi a balay, Nang. Mayat met laeng ti aglasin, ngem ti makikabkabbalay. Wen koma a, ngem awan pay met ti naipatakder a balay ni Jeffrey. Ay, diak maawatan no apay a madandanaganak. Bagayakto lattan a dagiti pakaikamangak tapno didak tagibassiten, Nang. Wen a, anakko. Maymayat met laeng ti napakumbaba ngem ti napalangguad. Ania kadi ti nagan ti babai a mangopisina idiay minasan? Diay agkaskasera dita balay ni Tania iti asideg ti istorna. Diay kadi agtrabtrabaho iti opisina ni Jeffrey nga anakta? Tintin ti nagan daydiay. Apay kadi? Naisem daydiay nga ubing no agsabatkami. Nadamagko nga aggusto kano iti anakta, ngem saan sa met a kayat ni Jeffrey. Allukoyenta ni Jeffrey. Ta daydiay laengen ti ikallaysana. Saan ket a ti tagaaway. Mayat ti napanunotmo. Inton agkitakami ken ni Tintin, kasaritak. Ibagak a kayatko nga agbalin a manugang. Imbag daydiay ta agtrabtrabahon. Saan a kas iti tagaaway nga awan trabahona. Imbag ta simmangpetkan, iho. Adda kadi napateg a pagsaritaantayo, Mami? Kayatmi ngamin ken ni Dadim nga armem koma ni Tintin a mangopisina idiay imanmaneharmo a minasan, iho. Ania? Diak kayat ni Tintin, Mami. Addan kaayan-ayatko. Isu ti ay-ayatek. Adda kadi pakairanudam iti daydiay a kaayan-ayatmo? Maipannakkelmo kadi iti kagimongan? Uray ania ti kasasaad ni Juliet, ay-ayatek latta, Mami. Ania kadi ti adda iti daydiay a Juliet? Maymayat ni Tintin, ta adda trabahona. Saan a ti trabaho ti maysa a babai ti kayatko, Mami. Nasingpet ken napintas ni Juliet. Saan a napintas ni Tintin no maikkat dagiti kolorete iti rupana. Naimbag a bigatyo, Nana. Agmanoak man. Bendisionannaka koma ti Dios, barok. Agtugawka, ta innak ayaban ni Juliet. Madama ti labana idiay gripo dita ruar. Pagsasaritaantay koma ti maipapan iti panagkallaysami, Nana. Agkallaysakayon, barok? Wen koma. Agabroadak ngamin, ta adda importante a pangibaonan ti kompania kaniak. Kayat kadi ti dadakkelmo nga ikallaysam ti anakko? Saan nga isuda ti rumbeng nga agpili iti para kaniak, Nana. Manamnamak kadi a natalged ti anakko no panawam idiay balayyo, barok? Saankay nga agdanag, Nana. Siguradoak a saan nga agliday ti anakyo iti sidongko. Agyamanak no kasta, barok. Intayo koma makisarita iti ina ni Juliet, Daddy, Mami. Mabalin kadi nga itantan pay ti ipapantayo ta madmadi ti rikna? Ania kadi ti marikriknayo, Mami? Imbaga ti doktorko nga adda kano sakitko iti puso, iho. Kanayon ngamin nga agsaksakit ti barukongko. Ala ngarud, ibagak dayta ken ni Juliet. Mannakaawat unay daydiay. Agyamanak unay ta saanka nga agganat a danonentayon daydiay a Juliet. Ala ngarud, mapanak pay idiay opisina, Mami. Sige, anak. Aginanaak metten ta nasakit manen ti barukongko. Adda kadin agasyo, Mami? Ay, nayonam man ngarud ti igatangko, iho. Amangan no agkurang ket nagngingina dagiti agasko. Apay nga imbagam nga adda sakitmo iti puso, ket saan met a kasta ti imbaga ti doktor? Bay-annak kadi laeng, bareng saan pay a mangasawa ti anakta. Awan met trabahomon. Awan pangalaanta iti igatangta iti masapsapulta. Narigaten ti agbirok iti trabaho, ta nataenganakon. Narigat ti ag-apply iti kastoy nga edad. No apay ngamin a nangrikep ti kompania a pagtrabtrabahoam? Nalugi kano ngarud ti kompania. Isu nga awan pay naalami a benepisio. Pribado ngamin daydiay. Ipagpagnami pay laeng, bareng adda maalami a benepisio. Ita laeng manen nga umayka ditoy istor a, Tintin. No kua ket ditaka laeng kasiram. Naibusanak iti shampoo, manang. Lakuannak man? Sige, mabiit laeng, a. Oo, sika met dayta, napintas a balasang. Dakayo met gayam, nana, a napintas. Manang Tanya, nayonam man pay iti tinapay ken soft drinks, ta agmeriendakami man ken ni Nana Betty. Ay. Saankan nga agtaktak pay, balasangko? Ay, saan man, nana. Ita laeng a nagranatayo ditoy istor. Madi kano ti mangpaay iti grasia, nana. Ala, tapno dimo met kuna. Awatek ti awismo a merienda, balasangko. Adtoyen ti soft drinks ken tinapay. Awatenyon. Ay na. Nagmayat koma no sika ti manugangko, balasangko. Mabalin la koma nga agarem ti babai, inaramidko, nana. Saan met a dakes no sika ti mangipakita iti addang wenno motibo, balasangko. Ania ti kayatyo a sawen, nana? Ipadlawmo nga aggustoka kenkuana, basang. Nangngegko ti rabakmo ken ni Tintin itay, manang. Kasano no paypaysoenna? Awan dakesna. Balasang ni Tintin, baro met ti anakko. Saan kadi a maymaysa a kompania ti ayan ti trabahoda, manang? Dayta ngarud ket, maymayat no agkatuloyanda ta agkatrabahoanda. Manarawidwid ti anakko, idinto ta sekretaria met ni Tintin. Agdumada laeng iti departamento. Kaawatan ngarud a kanayonda nga agkita. Nalabit. Sabali kano ngamin ti opisina ni Tintin. Ta saan nga isu ti sekretari ni Jeffrey nga anakko. Addanto ngarud sekretaria a manugangmo a, manang. Sapay koma. Diak kayat ti tagaaway a manugangen. Hello, sir. Panagmemerienda. Mabalin kadi nga awisenka idiay kantin? Ha? Thank you laengen, miss. Adda isamsambutko a papeles. Masapul a malpasko agingga't madamdama. Adda umay a makasapul iti papers. Sika ti boss iti maysa a department. Pagurayem no asinoman dayta a makasapul iti papeles, sir. Saanko a mabalin nga itantan no mabalinko met nga aramiden ita. Okay. Adda kadi ordermo idiay kantin ta alaek para kenka, sir? No, thank you laengen. Adda kape ken tinapay ditoy opisinak. Kasta kadi, sir? Okay, sige. Innak ngaruden, sir. Dinak pay awisen a makikape kenkuana. Antipatiko! Ngem makita man no agingga't kaano ti kinatangkenna. Umay kano diay aggatang ken agburas iti manggata, anak. Aglutoak ngarud iti ipamerienda ken pangaldawanda no kasta, Nang. Imbag la ketdin, ta adu met ti bunga dagiti mangga ken saba nga immulatayo pay idi ken daydi tatangmo. Wen ngarud, Nang. Dakkel met ti mapaglakuantayo no kasdiay a panawen ti panagaapit dagiti prutas. No awan siguro dagita a pagburburasanta iti ilakota, agrigat la ketdi ti biagta. Wen, Nanang. Ngem uray addata ditoy away, saanta met nga agrigrigat. Wen, anakko. Adda pay met maiduldulinta, uray kaskasano. Pagmayatanna ditoy away, ta adda latta mailako no nagagetka la ketdi nga agmula. Pakairanudanta unay ti inadalmo maipapan iti agrikultura. Isu a pinilik ti maipapan iti agrikultura, tapno maasikasota a nalaing dagiti mulmulata a prutas, Nang. Pakalaglagipanta dagita a mulmula ken ni tatangmo. Kunak man no dandanikayo makisarita iti asawaem. Diak pay nakitkita ti asawaem, bro. Diak kayat nga ipakita kenka ta ammok ti kinalaingmo iti babai. Nagpintas ti kaayan-ayatko, loko. Oh, nalabeska met, bro. Adda kaayan-ayatko. Ngem napimpintas ti kaayan-ayatko. Makikallaysaka kadi nga agpayso? Apay, nakaskasdaaw kadi, bro? Ay, diay kaawan ti ipakpakitam a kaayan-ayatmo ti pagsiddaawak. Saanka nga agdanag ta alaenka a ninong. Sika met, bro. Abay koma met a, saan a ninong. Pinagbalinnak met a lakay unayen. Lakayka met nga agpayson. Alangan met a baket. Ne, sika met dayta balasangko. Addaka ditoy tiendaan? Limmabasak laeng, Nana. Adda ngamin impaala kaniak ti sabali nga opisina. Kasta kadi. Oh, kumusta ngay ti nagtulaganta, Basang? Kanayonak nga umasideg kenkuana. Ngem naatap met, Nana. Awan papananna no di umamo, Basang. Naatanto pay a kayo ket sumged no kanayon a madadang. Sabagay, ikagumaak. Imposible a dinak met laeng taliawen, Nana. Kasta man ti kayatko, balasangko. Palaban! Dakayo met ti mangmangted iti turedko, Nana. Namnamaek nga agballigita. Namnamaek nga agkamarmarista. Isu nga agkabagayanta unay. Ngem saanta met a partners in crime, ta saanta met a kriminal, Nana. Saanta a kriminal, ta nasingpetta met. Wen. Kaslata anghel. Correct, Nana. Nadlawko a nasarantakayo, ta kanayonkayo pay a mapan makimarites dita store. Agsaganakay ketdi, ta intay makisarita iti ayan da Juliet. Kua, anak. Saan kadi a mabalin nga itantantayo pay? No saanyo a kayat, mangalaak iti sabali a kaduak, Mami. Ay, saan a. Umaykami ken ni Dadim. Agrubbuatkay ngaruden ta mapantayon. Umunaakon idiay kotse. Oh, ania ti makunam, lakay? No mabalin la koma ket diak kayat ti mapan makisarita. Kayatmo kadi a mangala iti sabali a kaduana a mapan makisarita? Kababain iti kabagian no dita kaduaan ti anakta iti kayatna. Isu ngarud nga anusanta ti mapan. Kapilitan, ngem iremediokto ti panagsinada no agkatuloyanda man. Adu dita ti pamuspusan no kayat. Ngem nasken a surotenta pay ti kayatna ita. Narigaten no pumanaw iti poderta. Dakkel met gayam ti balay dagiti Sinalbag. Ngem diak kayat ti tagaaway, saan a maipannakkel. Oh, umunegkayon, kakabsat. Barok. Mami, Daddy, umunegtay kanon. No umuneg, di umuneg. Agtugawkayo pay, sir. Ma'am, mangisaganaak iti prutas a pagsasanguantayo. Saan nga umay mangan iti prutas ti immayanmi ditoy. Mami, Saan koma met a kasta. Pudno met ti imbagak. Umaytayo makisarita, saan ket nga umay mangan. No saanyo a kayat a ramanan ti nasam-it a prutasda, siak ti mangan, ta nagsam-it ti presko a prutasda. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tagaaway ni Juliet a kaayan-ayat ni Jeffrey. Nakalpas daytoy kas agrikulturist, napintas dagiti mulada a prutas. Idi naammoan dagiti dadakkel ni Jeffrey a tagaaway ti kaayan-ayatna, saan a kayat dagiti dadakkelna. Ta sigurado kano nga awanan adal ken mamirmiraut daytoy. Kiniddaw met ni Jeffrey a mapandan umuli iti balay da Juliet. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagbanglo met nga agpayso ti naluom a mangga ken chiko iti lamisaan. Adda pay nadumaduma a prutas. Oh, sayang. Nalpasko ngaminen nga imbaga a saan a mangan ti gagarak ditoy. Nagsam-it ti prutasyo, Juliet. Ania kadi ti sekretom? Ta apay a nagsasam-it dagiti prutas nga ipaspasangom tunggal umayak? Saan ngamin a piliten a purosen no saan pay unay a natangkenan. Isu kadi a natamnay dagiti magatang idiay tiendaan, ta pinurosda a di pay natangkenan? Dayta ti pudno, Jeff. Kaaduanna ngamin, gapu ta mailako, purosenda lattan, uray saan pay koma a rumbeng. Adda met lokloko dagiti dadduma. Tapno adda laeng mailakoda, purosendan nga uray naganus pay laeng. Kapilitan nga agkallaysada, inton madanon ti nagtutulagan a panagkallaysada. Napintas met ketdi daydiay a tagaaway. Isuna laeng ta awan trabahona. No balo ti inana, pangal-alaanda ngay iti pagbiagda? Ania ngay ti igatgatangda kadagiti amin a kasapulanda? Burburtia met ngarud kaniak dayta. Agtrabtrabahoda ngata iti daga? Agmulmulada ngata? Saanak nga interesado a mangammo. Ti ketdi saan a pannakatuloy ti kallaysada ti intunarek. Ania koma ti aramidem? Aramatek ni Tintin. Ala, agawaanyo ngarud tapno saan a matuloy ti kallaysa. Bro, kumusta ngay ti ipapanyo iti pamilia ti kaayan-ayatmo? Saanka nga agdanag. Umadanin ti panagabaymo, bro. Mapadasak met laengen ti agabay ken agtugaw manen iti long table. Ad-addan sa met ti gagarmo nga agabay ngem ti gagarko nga agkallaysa. Ha? Oh, dimo kunaen a saanka a magagaran nga agkallaysa. Saan man. Isu ngarud nga ipapaapurak ti kallaysa, ta mapanta a dua idi pangibaonan ti kompania kadata. Siak ti napili a sumurot kenka, bro? Siak a mismo ti nangpili kenka, bro. Diak kayat nga agsinata. Agyamanak a, bro. Diak ninamnama a siak ti kaduam nga ibaon ti kompania. Kunada ngamin a babai kano ti kaduam. Ay, diak kayat ti babai a kadua. Sika ti kayatko. Imbag ta immannugotda iti ngato. Imbag ta nagsabatta ditoy dalan, Basang. Immulikayo met iti balay ti maysa a tagaaway, Nana? Nagtungpalkami laeng iti kayat ni Jeffrey. Ngem dida pay met agkallaysa. Ania ti kayatyo a sawen, nana? Kanayonkayo pay met nga agkita idiay opisina. Ipamusposam a sika ti ikallaysana. Sabagay, saanak pay a sumuko. Adda pay gundawayko nga agawen ni Jeffrey iti daydiay a tagaaway. Aramidem, Basang. Diak la ketdi kayat daydiay a babai. Awan ammona, agbalin laeng a pala ti pamiliami. Ania ti kayatyo a sawen iti pala, nana? Palamoten laeng ti kayatko a sawen. Awan ammona no di aglamot laeng. Kunak no ania a pala ti imbagayo, nana. Palamonen gayam. Ita laeng a nangngegko dayta, a. Kasano no inton agasawada ket agyan laeng iti balay ti ammona? Mangan maturog laeng ti aramidenna. Hi, Sir Jeffrey. Hi, June. Hi, Tintin. Nasapaka man ita? Sapay nagsam-it nga isem. Adda kadi mangpaspasam-it iti isemmo? Mangpaspasam-it? Adda kadi met kasta? Isu ngarud a damdamagek. Mayat ngamin ti isemmo ita a bigat. Ngamin, no dadduma, dandani dika umisem. Kunaantayo laengen a naragsakak ita a bigbigat. Ngem ti makagapu, saanko a mabalin nga ibaga. Secret. Sige. Umunegkami iti opisinami. Mabiit laeng, Sir Jeffrey ken June. Awisenkayo man pay idiay balay inton malem? Ha? Ania ti okasion? Masapul kadi nga adda okasion? Namnamaak ti umayyo. Itaak laeng nga agawis, isu a didak koma paayan. Bro, patganta ti awis ni Tintin. Inta met agpasiar. Makitanto. Mapanak koma idiay balay da Juliet. Ay na, adu pay ti aldaw nga ipapanmo idiay balayda. Ita laeng met daytoy. Agbandingta man met sakbay a mangasawaka. Sige man laeng. Pagustuanka. No mapanta iti balayda, armemon tapno maaddaanka met iti girlfriend. Kasano? Ket diak met ngarud kursunada. Ket ammomon ti makagapu. Diak maawatan no ania ti saanmo a pangayatan kenkuana. Diay kadi nalabes a make-up-na wenno? Saanmon a baliksan. Saan met a diay pananguyaw. Ngem, maawatamon ti kayatko nga ibaga. Gapu ta inawisnaka, mapanka metten. Mapanta kunam a. Sigurado nga adda ti stateside nga arak. Kasangsangpet kano ti kabsatna a naggapu idiay abroad. Isu met la gayam a kayatmo ti mapan gapu iti stateside nga arak, loko. Ha? Ania pay ngay? Nanginansa met ti stateside nga arak. Medyo adayon sa met ti balayda. Imbag koma no idiay boarding house-na, ta as-asideg. Nabartekkan, bro. Agawidta. Ha? Masdaawak man kenka, bro. Nagimas ti arak, ngem dika met uminum. Uminumak met. Inum kunam daydiay? Timtim laeng met ti inaramidmo. Saanka nga imminum. Agpadatan a mabartek. Sa pay agmanehoak pay iti panagawidta. Apay koma nga agawidta, bro? Kakaisuna nga adu ti inum ken pulutan. Saan a mabalin nga agbartekak. Amangan no ma-hangoverak, ket adda importante a meetingko inton bigat. Ay na, sabali no bigat. Meetingmo no bigat. Ngem ita, eating. Apay koma, dika ag-enjoy ngay? Agpakadata ketdin ta mapantan. Ngem, no kayatmo, mangalaka dita arak, ken mangsab-okka iti pulutan. Kalokohan met dayta. Dayta ket agsab-okan iti pulutan. Ala, ala. Mapanta man laengen. Buisit dagidiay a dua. Paginnawandak ketdin iti naginumanda. Diak la ket ngarud naaramid ti planok. Nagmalasan. Uy, Jeffrey. Addanto aldawmo kaniak. Nataerka la ketdin aya. Nagmayat ket ngatan ti paibalud kadagita takiag ken barukongmo. Oh, Jeffrey, kaanoka a matagikua? Apay a naladawka a simmarungkar ita, Jeff? Amano ania ti mapasamak kenka iti dalanmo? Nagalis pay ti dalan no agtudtudo. Inawisnakami ngamin ti kaduami idiay opisina. Intulodko ti kaduak idiay balayda ta nabartek. Isu met la gayam nga agat-arakka. Saanka koma nga agmaneho iti kastoy nga oras ken no nagtudo. Nagalis ti dalan ditoy. Ngem kapilitan nga agmanehoak no agawidak. Adda met bakante a kuarto ditoy balay. Ditoyka pay la a maturog. Masapakanto laengen inton bigat tapno dika maladaw idiay opisinam. Okay, my love. Ditoyak ngaruden a maturog. Innak pay ngarud mangisagana iti makan. Nabsogak iti pulutan. Saan a mabalin a dika mangan. Uray nalpaskamin ken ni Nanang a nangan, agsangoda latta a mangan. Kaduaanka. Okay, Juliet, my love. Matungpal ti kayatmo. Nakasaganan ti pagdigos ken pagarmusarmo, Jeff. Amangan no maladawka. Ha? Bigat gayamen. Oh, good morning, my love. Good morning too, Jeff, my love. Nagmayat koma no agkabbalaytan, ania? Dandani mettan ti kasarta. Sumagmamano laengen a lawas. Kiddawek nga inton malpas ti kasarta, idiayka pay la balay nga agyan inton makapanak idiay abroad. No dayta ti kunam, sige. Ngem umaykonto latta paspasiaren ni Nanang ditoy balay. Wen a, alangan a dimo umay pasiaren. O, amangan no maladawkan. Inka ngarud agdigosen. Malipatak sa ti trabahok no kasarsaritaka. Inka ketdi agdigosen. Maladawka a talaga no dika pay la aggunay. Umadanin ti kallaysayon, anak. Maymaysakon ditoy balay no agyanka idiay balay ti asawam. Kanayonakto nga umay pumasiar, Nang. Masapul a saanko latta a baybay-an dagiti mulatayo. Alukuyem a ditoykayo laengen nga agyan. Ibagakto kenkuana dayta, Nang. Isuna laeng ta medyo umadayo iti ayan ti trabahona no ditoykami nga agyan. Dayta ti rigatna. No binigat a mapan agtrabaho, marigatan no ditoy ti pagyananyo. Isu nga aganustayo bassit no agyankami idiay balayda, Nang. Inton makaipatakderkamin iti bukodmi a balay, umaykayonto metten. Kabaelak pay met ti agyan ditoy balay, anakko. Kanayonentanto ti agsinnarungkar. Dandani met gayamen agkallaysa ni Jeffrey. Saan kadi a sika ti kayat a mamanugang ti inana? Ti kallaysa ket maysa laeng a papel a pirmaanda. Ngem no agballigiak, ti kinatao ni Jeffrey ti kukuak, saan ket a papel laeng. Kayatmo a sawen, dika agsardeng, uray nalpasdan a nagkallaysa. Dayta ti pudno. Awan pay kinayatko a diak natagikua. Ay, nagkamalika. Ti panagayat ket saan a mabalin nga agawen ti maysa a tao. No la ket agballigiak, ikagumaak a paayaten ti lalaki nga ay-ayatek. Kasano no dinaka masursuro nga ayaten? Imposible dayta, Manang Tania. Adda planok nga aramiden tapno siakto ti ayaten ni Jeffrey. Umaykanto idiay simbaan no agkallaysa dagiti dua. Agpammarangka a nasayaat tapno mayasideg ti rikna ni Jeffrey kenka. Talaga nga umayak ta imbitado amin nga empleado iti kompania, Nana. Anusam pay bassit, Basang. Ngem no agballigita iti planota, mapapanaw daydiay a tagaaway. Basta agtinnulongta, Nana. Oh, Nasakit man ti riknak a makakita kadakuada a magna iti altar. Ngem, kukuakto ti maudi a ragsak. Saan ket a daydiay a taga-away. Dayta ti kayatko kenka, saan a paabak. Makita no asino kadakami iti daydiay a taga-away ti mangtagikua ken ni Jeffrey. Awan papananna no di sika met laeng ti agbalin a manugangko. Kablaawankayo, annakko. Sapay koma ta mataginayon ti panagayatyo iti tunggal maysa. Agyamankami unay, Nanang. Saankayo nga agdanag, Nanang. Ay-ayatek unay ni Juliet. Diakto pulos pagleddaangen iti dennak. Ikarik dayta kadakayo. Namnamaek dayta, Barok. Agladingitak la ketdi no saan a naragsak ti anakko iti sidongmo. Kablaawankayo. Kablaawandakayo, annakko. Agyamankami unay kadakayo, Mami, Daddy. Ala, intayo ngaruden idiay ayan ti long table. Amangan no adda pay sabali a mapan. Kalokuanka a talaga, a. Ha? Asino koma ngay ti sabali a mapan? Ania ti ammok ngay? Amangan no adda mangibaga a nayatang ti adda iti lamisaan, ket umunadan a mairanod. Ha? Oh. Sika talaga. Ania nga atang? Datayo ti mangan idiay, saan ket a no aniaman dita. Sika met. Ala, mapantayo ketdin. Ania metten, mano la a lawas manipud nagkallaysata. Ipaapurada metten ti ipapanmo idiay abroad, Jeff. Wen ngarud. Ala, saankan nga agliday, my love. Saankami met nga agbayag kano idiay. Maikawaak la ketdi no awanka ditoy. Anusam pay bassit ti agyan ditoy balay. Imbagto la no makapaaramidta iti bukodta a balay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, natulagen ti kallaysa da Jeffrey ken Juliet, ngem nagtultuloy met a nakitulag ni Betty ken ni Tintin nga ipamuspusanda a saan koma a matuloy ti kallaysa. Nadanon ngarud ti kallaysa dagiti dua, ngem saan latta a naawanan ni Tintin iti namnama. Naibagana pay a kukuananto ni Jeffrey. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saankan nga agliday, my love. Saankami met nga agbayag kano idiay abroad. Maikawaakto la ketdi no awanka ditoy. Anusam pay bassit ti agyan ditoy balay. Imbagto la no makapaaramidta iti bukodta a balay. Agan-annadka ngarud idiay, my love. Kasta met kenka, love. Agan-annadka met ditoy. Insapsapada met ngaminen ti flight mi. Imbag ta nagsabatta ditoy dalan, Basang. Napanen idiay airport da Jeffrey. Kayatko nga umayka agpasiar idiay balay tapno adda pagsaritaanta. Saan kadi nga adda idiay balayyo ti babai a taga-away, Nana? Adda ngarud, isu a masuronak. Diyo pay la papanawan. Laped laeng iti planotayo daydiay a bakas. Amangan no maammuan ni Jeffrey ket dinakon ipaw-itan iti kuartana. Diay koma pumanaw a saan a siak ti mangpapanaw. Umayak man ngarud, tapno maipapasko kenkuana ti saem a marikriknak gapu iti panangikallaysa ni Jeffrey kenkuana. Sige, Umayka ta pagtinnulonganta a panunoten no kasanota a mapapanaw ti danga. Tanangenta laeng ti gunggona ita. Tapno dinata guraen ni Jeffrey. Diay koma agdisnudo nga agawid tapno maikkat ti parikutko. Napintas met gayam tay manugangmo, manang. Saanko a pakairanudan ti pintasna a kunam. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Rumbeng koma a maragsakanka, ta napintas ti napili ti anakmo a manugangmo. Ania koma ngay ti itdenna kaniak a pagsayaatan? Awan met trabahona. Ngem isu met ti inayat ti anakyo, manang. Dayta ngarud ket, saanko a maisuro ti anakko no asino ti kayatna nga asawaen. Kasta met kenka idi, manang. Awan nangpilit wenno nangiparit a makiasawaka ken ni Manong Pedro. Dumaak ken ni Jeffrey nga anakko. Iberbirokak iti nasayaat a masakbayan ti pamiliana. Saan ngata a dakdakes no rakrakem ti naragsak a relasionda iti asawana? Adda kadi dagita a ginatgatangmo? Dagiti man ipalutok ken ni Juliet a pangsangailik ken ni Tintin. Umay ditoy ni Tintin? Ania ti umayna aramiden? Awan met ni Jeffrey. Uray awan ni Jeffrey. Agplanokami iti addang tapno panawan ni Jeffrey ni Juliet. Kasano koma ket awan met ni Jeffrey a kunak? Kasano a makitana ti aramidenyo ken ni Tintin? Diak ammo, ngem kayatko nga agyan pay koma ni Tintin ditoy. Tapno maplanomi no kasano a mapapanawmi ni Juliet. Desperadokan san. Diay koma makita ni Jeffrey a ti aramidenyo no aniaman dayta. Isu ngarud a planuenmi tapno hustonto no adda. Inkay lukat ti ruangan, adda agtuktoktok, diay la ketdi sangailik dayta. Wen, Mami. Asino kadi ti... Umunegakon ta kasaritak ni Nana Betty. Bastos a babai. Simrek lattan a di pay pinauneg. Inka mangisagana iti merienda. Ken aglutoka iti pangaldawantayo. Ilakammo ti sangailik. Wen, Mami. Innakon idiay kusina. Babaen iti transparent a diding a nagbaetan ti kusina ken sala, ni Juliet nga aglutluto ti kitkitaem, basang. Awan ngamin panagtalekko kenkuana, Nana. Ania ti kayatmo a sawen? Amangan no adda madi nga aramidenna iti lutuenna. Ta ammona a makipanganak. Siguristaka met a, balasangko. Tapno dinatay masiriban ti bakes, masapul a masiribtayo met. Sabagay, adda nga agpayso bakes ditoy. Di pay la agsubli diay kabakiran a naggapuanna. Adda napan innala ni Nana Betty idiay kuartona. Pimmanaw met ni Juliet idiay kusina. Nakaluton san. Innak man idiay. Nakitak a ditoy ti nangalaanna iti asin. Mangkutsaraak iti inayonko iti inlutona. Tapno naapgad unay. Saankon nga ikiwar ta amangan no adda umay. Agin-iinumak iti danum. Tapno adda rason no apay nga immayak ditoy kusina. Tintin, iha. Ayanmon? Umin-inumak laeng iti danum, Nana. Umayakon! Siakon ti umay dita. Juliet, umaykan agisagana iti makan, ta mangantayon. Wen, Mami. Umayen. Agsublitanto laengen ditoy kusina, inton makaisagana ti bakes, Nana. Nakitak ti inaramid ti sangaili ni Mami. Imbag ta dina inkiwar ti linutok a chopsuey. Agidasarkan ta mangantayon. Wen, Mami, mabiit laeng. Umaykayonto lattan kalpasan ti sumagmamano a minutos. Kartingam ngarud a, ta adda pay papanan ni Tintin. Wen, Mami. Diay paset nga inikkanna iti asin ti gawek nga ikabil iti malukongna. Sagaysa a malukong ti maysa a tao ti isaganak. Adda itan. Inkabilkon iti maysa a malukong ti paset nga inikkan ni Tintin iti adu nga asin. Ikabilkonto idiay batog ti pagtugawanna a mangan. Nakaidasarka kadin? Wen, Mami. Umaykayon. Inta ketdi agpasiar, bro. Day off ta met. Adda pay isambutko, bro. Bareng maisapsapa ti panagsublita idiay Pinas. Ha? Naumaka kadin a dagus ditoy? Wenno, kailiwmon ni misismo? Siempre, a. Apay sika, dika mailiw idiay Pinas? Sika met. Lipatem pay la bassit idiay Pinas. Ag-enjoyta ketdi ditoy. Ala, inta agpasiar. Ileppasko pay ti ipapaaramidda a reports. Unaykan, bro. Lumakayka a dagus no kastam. Ikkam met ta bagim iti break a kunada. Basta ileppasko pay tapno makaawidtan idiay Pinas. No la ket maawatan dagiti business partners ti kompania ti gagarta ditoy, makaawidtan. Agay-ayab itay ni Juliet. Dikayo kadi pay mapan mangan? Mabisinakon. Umaykami metten ta agdardaras ni Tintin. Adda kano papananna. Ania kadi ti inlutoyo a masida? Basta gimmatangak iti mailuto. Diak ammo no ania ti inluto ni Juliet. Imbaga no ammona ti ar-aramidenna. No ngay saan a naimas ti lutona. No saan a naimas ti inlutona, ay ket pagsasawak. Uray pagsasawam, mabaliwan kadi pay ti raman ti inlutona? Ala, intayo ngaruden. Ramanantayo man no mayat met laeng ti inluto ti tagaaway. Nabanglo met. Mayat ti ayamuom ti masida. Ania kadi ti inlutom? Chop suey ken prito a lames, Daddy. Agtugawkayon? Nabayag a saan a naglutluto ni Mamiyo iti chop suey. Ita laeng manen a makaramanak iti kastoy. Miss, ditoy met ti tugawmo. Adda ita ti malukongmo. Naimas met gayam. Ammom met gayam ti agluto. Aya. Naimas met gayam ti luto ti danga. Yo! Pwe, ania daytoy? Nagapgad! Apay nga agreklamoka, miss? Kunak man no dayta ti kayatmo. Ta nakitak a kinargaam iti asin ti linutok a chop suey itay nalpasko nga inluto. Ania kadi ti sasawamon? Hoy, saanmo nga ammo ti agluto? Saan kadi a rinamanan ni Daddy ket naimas kano? Nakitak ngamin ti batog ti nangikabilam iti asin. Isu nga isu met ti nanggaawak iti intedko kenka. Apay ita ta agreklamoka? Saanko a kinabilan. Innak man laengen. Saanakon a mangan. Saan nga ammo dayta a bakes ti agluto? Pimmanawen ti sangailik. Ania kadi ti napasamak? Dakes a panagpampanunot ti kasdiay nga aramid, Mami. Agasenyo, ta idi nakalutoak, napanak biit idiay banio. Idi agsubliak, nakitak a nangala iti asin, ket inkabilna iti chop suey nga inlutok. Imbag ta dina inkiwar. Sa pimmanaw a dagus, Mami. Ania? Pudno kadi ti bagbagam? Kas makitayo met, saan a naapgad ti adda iti malukongyo. Ti laeng adda iti malukongna ti naapgad. Isu ti intedko, ta kunak no kayatna ti adu ti asinna. Saan ngata a sika ti nangikabil iti asin iti malukongna? Saanko nga ipapilit no dikayo mamati, Mami. Ngem ni Apo Dios ti saksik. Diak maaramid ti kasdiay kadakes. Ania metten daydiay a kinatulagmo? Agaramid iti banag nga isu met laeng ti nagsagrap. Diak man ammo. Pagparangenna koma a saan nga ammo ni Juliet ti agluto. Ngem nakita met ni Juliet. Saan a nagtagtagari ni Juliet. Ngem ginauna nga inted ken ni Tintin ti inasinanna. Adda met pilpiliana. Diak latta kayat ni Juliet. Kaykayatko ni Tintin. Ngem maaramid kadi ni Tintin ti maaramidan ni Juliet? Kasano koma ket adda met ngarud trabahona? Ni Juliet ket agtagibalay laeng. Rumbeng nga aramidenna ti trabaho iti uneg ti balay. O di, ibilangmo laengen a ditoy balay ti pagtrabtrabahuanna. No kasta ngarud, padalusak amin kenkuana ti arubayantayo. Nasamek ti bakante a lote iti likud ti balay. Kalpasanna, ipalabak amin a lalabaan kenkuana. Kaasi met ti manugangmo. Nakitak idi limmabas a dinalusanna ti likud ti balayyo. Ita, aglablaba manen. Sa pay awan kuriente, dina maaramat ti washing machine. Rumbeng kenkuana ti kasdiay ta awan ket ngarud trabahona. Alangan a mangan maturog laeng. Ngem, asawa ti anakyo, saan a tagabu. Adda kenkuana dayta no maanusanna. No saan, nawaya ti ruangan para kenkuana. Napan met dita balayyo ni Tintin. Ngem, apay a nakamisuot idi simmangpet a naggapu dita balayyo, manang? Nakamisuot kadi? Oh, apay koma nakamisuot? Awan met ti madi a napasamak kenkuana dita balay. Saan man, manang, nakamisuot. Imbalibagna pay ti ruangan idi simrek iti kuartona. Adda la ketdi kapungtotna. Imbag man ta nakaumaykayo, nanang. Diak metten nakaum-umay ta makumikumak ngamin. Ania ngay ti pakakumikomam, anakko? Ania dayta awityo, nanang? Ay, prutas, anakko. Imbag la a pangramanan ti kabbalaymo. Ay, nasayaat, nang. Sigurado a kayatda dagita ta nasam-it. Nairana a saan a nasam-it ti nagatangda a naluom a papaya. Nagtamnay. Nasam-it daytoy, ta naluom a mismo iti puonna. Diay laeng nababa ti nagaw-atko. Inaramatko tay agdan. Saankayo koma nga agpurpuros. Amangan no ania ti mapasamak kadakayo no umulikayo iti agdan, nang. Ne, nakapasiarka met? Pasiar kadi dayta? Wenno umayka met agyan ditoy balaymi? Umayko la pinasiar ni Juliet, abalayan. Ken umayko koma ayaban, ta ne agburaskami. Umay ngamin madamdama ti buyer. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ti kompania ni Jeffrey idiay sabali a pagilian gapu iti trabaho. Idi nakapanaw daytoy, intuloy latta da Betty ken Tintin ti planoda a mangpapanaw ken ni Juliet. Iti maysa nga aldaw, pimmasiar ni Nana Sofia iti balay a nakaikamangan ni Juliet. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakapasiarka met? Pasiar kadi dayta? Wenno umayka met agyan ditoy balaymi? Umayko la pasiaren ni Juliet, abalayan. Saanak nga agyan ditoy, ta adda met balayko. Pasiaren? Apay, masakit? Ken umayko koma ayaban ta agburaskami. Umay ngamin madamdama ti buyermi. Uray saanmo nga ipakada ti anakmo, saanmi met a pawilan nga agawid. Mapankami pay ngarud, abalayan. Amangan ngamin no addan dagiti buyer ken agpuros. Nadlawko a saan a nasayaat ti ugali ti nakaikamangam. Nangruna diay babai. No sisasango ni Jeffrey, saanda met a kasdiay, nang. Idi awanen ni Jeffrey, madi metten ti pakpakitada. Nangruna ni Mami, ta baon a baon. Apay no saanka pay la a mapan idiay no awan ti asawam? Nasken a tungpalek ti imbaga ni Jeffrey nga agyanak pay idiay balayda, Nang. Ngem kasta met a kasla irurumendaka, anakko. Maanusak pay met, Nang. Amangan no ad-adda a padaksendak no saanak nga agsubli idiay. Ay, unayen, anakko. Nabibiitkayo pay laeng, ngem pinanawannaka ngamin ti asawam. Gapu dayta iti trabahona, Nang. Agsubli met laeng iti mabiit. Adu met ti napurosda a mangga. Narasay met no tangadem, ngem adu met ti naburasda. Adu ngamin ti nailinged kadagiti bulbulong, Nang. Medyo nawadwad ti mapaglakuanta ita, anakko. Wen, Nang, ti sumaruno nga ipaburasta ket ti chiko ken dagiti papaya. Diay chiko ti adu met ti bungada. Adu met ti pinuon daydiay. Diak pay kinita idiay kasabaan, Nang. Adu kadin ti natangkenan? Ay, wen, anakko. Dandani met umay ti buyer ti saba. Imbagada idi napalabas a bulan nga umayda manen ita a lawas. Ay, kasta kadi? Agsasaruno ngarud dagiti mabalinen nga ilako a prutastayo, Nang. Agsasam-it ti prutas nga inyeg ti ina ni Juliet. Wen ngarud, nga masdaawak iti kunana nga agpuros ken buyer. Ania ngata daydiay? Apay a dimo dinamag kenkuana idi imbagana ti kasdiay? Saanak nga interesado. Ay, agurayka. Saan ngata nga adda mangtangtangdan kadakuada nga agpuros? Nalabit a kasta. No ania ngata ti kinaykayat ti anakta idiay bakes ti away? Napintas met ketdi ni Juliet. Ti laeng kinaawan adal ken trabahona ti kuestion. Maymayat met laeng no adda adal ken trabahona ta maipannakkel, ngem ti agtagibalay laeng. Kas koma ken ni Tintin. Ne, sika met gayam ti masabatko, adingko. Kumustaka met dita balay ti nakaikamangam? Ha? Nasayaat met, Manang. Ay, adda man la damagek. Apay a makapungpungtot ni Tintin idi naggapu dita balay ti nakaikamangam? Ha? Makapungtot kunayo? Apay koma a makapungtot? Dayta ngarud ti pagsiddaawak. Imbalibagna pay ti ruangan ti kuartona idi simrek. Awan ti rumbeng a kapungtotna no di ti bagina met laeng, Manang. Saanka a maawatan? Apay koma a kapungtotna nga iti bagina? Adda aya met kasta? Ni Tintin ti pagdamaganyo, Manang. O, sige, ta mapanakon idiay balayda Mami. Apay kadi a makapungpungtotka idi naggapuka dita balayda Manang Betty idi kalman? Adda ngamin bakes a kasuronko idiay. Bakes? Ay, adda kadi tarakenda a bakes? Nangalaanda ngay iti bakes? Ania pay ngay no di daydiay a taga-away ni Juliet? Isu ti dakdakamatek a bakes. Bakes kunam idiay? Ken no napinpintas ngem sika. Mangin-insultoka kadi? Ay, saan met. Ibagbagak laeng met ti pudno. Napintas met a talaga ni Juliet. Maysaka pay. Ditaka man laengen. Babawikon nga immay ditoy istormo. Na, agpupudot. Ita laeng nga madlawko a bastos gayam dayta a babai. Awan pay respetona iti natataengan ngem isu. Nay, addaka metten, adingko. Nagawidkansa met idiay lugaryo. Wen, Manang, nagpaburaskami ngamin ken ni Nanang kadagiti prutasmi. Aguray ta ikkankayo iti prutas. Ay, prutas gayam ti karga dayta karton nga awitmo. Nagbanglaw idi linukatam ti karton. Wen, Manang. Mangyawatkayo iti pangikabilan iti itedko kadakayo. Ay, agyamanak unay a, adingko. Ay, mabiit man laeng. Adda gayam ibagak. Ammom kadi? Ni Tintin ti kayat ni Manang Betty a manugangen. Ha? Pudno kadi, Manang? Pudno dayta. Nangngegko ti saritaanda a dinaka kano kayat, ta awan kano adal ken trabahom. Saanka kano a maipagpannakkel a manugang. Kasta gayam. Isu met la gayam a madlawko a nadagsen ti riknada kaniak. Saanmo nga ibagbaga a siak ti nangidanon kenka, a? Amangan no pumanaw ni Tintin kas borderko. Borderyo gayam ni Tintin, Manang? Agtrabtrabaho met iti kompania a pagtrabtrabahuan ni Jeffrey nga asawam. Aldawen, bro. Bumangonka ditan ta mapantayon iti opisina. Madmadi ti bagik, bro. Malamminak metten. Amangan no naalam daytan iti kapapasiarmo. Nairana la siguro, bro. Dapadapenka man. Nay, nabaraka, bro. Wen ngarud, bro. Diak kabaelan ti sumrek idiay opisina. Malamminak. Adda agas ditoy kuartota. Ikkanka iti tumarem, ta umaykanto kitaen no aldaw. Agyamanak unay kenka, bro. Imbag la ketdin ta addaka. Asino pay koma ti agtinnulong no saan a data nga aggayyem? Sige ngaruden. Sublianka inton pangaldaw. Adda man malagipko nga imbaga ti manugangmo, Manang. Ania kadi ti imbaga ti tagaaway? Malagipko naibagana. Ngem nalipatakon a dinamag kenkuana. Ania ngarud daydiay? Ibagam a, tapno ammok no ania dayta. Diay man imbagana a nagpapurosda kano iti manggada. Manggada? Kayatmo a sawen, kukuada ti impaburasda? Kasla kasta met ti nagdenggak, Manang. Ania koma no manggada ti impaburasda? Ti maawatak, saan laeng a maysa ti manggada, dagiti prutasmi, kunana met. Oho, kunkunana la siguro, a. Agpalastog siguro. Ngem adda met intedna kaniak a naluom a mangga. Intangdanda siguro kenkuana idi napan nakiburas. Masabatko ti bakes iti away. Good morning. Oh, apay nga agdaydayamudumka ket bigbigat? Madadael ti beauty-m no kasta. Kasasaoka kadi? Dika man sumabat-sabat no kastoy a napudot ti ulok. Ah, sorry. Alwadam a, ta amangan no bumtak ti ulom. Sapay uso ita ti stroke. Panawanka man laengen. Ay, anay ko. Dimo man ngamin inayaden ti magna. Ket naka-high heel ka pay. Agurayka ta tulonganka. Ala, iyawatmo ta imam ta tulonganka a tumakder. Saanko a kasapulan ti tulongmo. Panawannak ditoy! Okay. Dimo met gayam kayat a tulonganka. Sige, mapanakon. Ania ti ar-aramidem ditoy, ta nakatugawka dita kalsada? Ni Juliet diay naggapu ditoy, saan kadi? Wen, nana. Otsa. Induronnak. Isu a napatugawak. Oh, talaga saan nga umno ti aramid daydiay a tagaaway. Bakes ngamin, isu a dina ammo ti ar-aramidenna. Ala, iyawatmo ta imam ta tulonganka a tumakder. Wen, nana. Anay ko. Nasakit a talaga ti sapat. Naligusa met. Nagsakit no maigarawko. Amangan no nablas ti suop ti tulang, masapulmo ti eksperto nga agilot tapno maisubli ti nablas. Daydiayto met a bakes. Ha, addanto aldawna daydiay. Napigpigsa kadi ngem sika, ta naiduronnaka a kunam? Diak ngamin napakadaan ti panangiduronna kaniak, nana. Na-off balance-ak a dagus. Nakitak ti napasamak itay adingko. Nagsumlangkayo kadi? Isu a nagdardaras a pimmanaw, isu a naipagalis? Dumayamudom ngamin a magmagna, manang. Kinablaawak. Kunana a saanak kano a pasalsali iti dalanna, ta napudot ti ulona. Idi pimmanaw, naigalis. Isu nga inasitgam? Wen, manang, tapno innak koma tulongan. Ngem dina kano kasapulan ti tulongko. Isu a pinanawakon. Imbag a, ta kayatmo pay a tulongan, ket madi ti pannakisangona kenka. Saan a nasayaat ti agimula iti sakit ti nakem, Manang. Nadagsen iti barukong. Ngem ni Tintin, saan a kasta ti kapanunotanna. No kanayon a pakitaan iti nasayaat, adda posibilidadna nga agbalbaliw. Sika tay kunada a nabalitokan ti panagpuspusona, adingko. Bilibak iti manugangmo. Nabalitokan ti panagpuspusona. Pagkunaam met ta nabalitokan ti panagpuspusona diay a taga-Away. Nakitak a nagsabatda ken ni Tintin dita kalsada itay. Idi linabasan ni Tintin ni Juliet, naipagalis. Tulongan koma ni Juliet, ngem pinapanaw ni Tintin. Kasano koma nga ibagam a nabalitokan ti panagpuspusona, ket dina met tinulongan? No siak ti adda kasinnungbatna, saankon a mapan tulongan no maipagalis. Apay, nagsinnungbatda ngarud? Kinablaawan ni Juliet, ngem sinupladaanna sana linabsan. Idi kuan, naipagalisen. Ha? Mapanna koma tulongan kalpasan a sinupladaanna? Oh, apay a nakamisuotka a kasla masiluan dayta ngiwatmo? Ayan tay bakes ti Away. Bastos ti sinalbag. Apay a sapulem di manugangmo? Saanmo man nga ibagbaga a manugangko daydi a bakes. Bastos daydi a bakes ti Away. Ania kadi ti inaramidna kenka ta pirmi ti pungtotmo? Induronna ketdin ni Tintin. Isu a nables ti suop ti kalit-kalitna. Kinaduak a napan iti mangngilot. Ania? Ket no kuna met itay ni Tania a nakitana ida idiay kalsada itay bigat, naipagalis kano ni Tintin. Tulongan koma kano ni Juliet, ngem pinapanaw ni Tintin. Ania? Kuna ni Tintin nga induron kano ni Juliet. Asino kadakuada ti agsasao iti pudno? Nakita ni Tania ti napasamak. Inka agdamag ken ni Tania. Kalpasanna, pagdamagam met ni Juliet. Ket no agpadada iti ibaga, nalabit a pudno. Kayatko koma a maammuan ti pudno a napasamak itay, adingko. Ti maipapan iti pannakaigalis ni Tintin? Dayta ngarud. Ania ti husto a napasamak? Kuna ni Tintin nga induron kano ni Juliet. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinarungkaran ni Nana Sofia ni Juliet, ket nadlawna a saan a nasayaat ti kababalin dagiti katugangan ni Juliet. Iti sabali a bangir, nagsakit ni Jun, ket inasikaso daytoy ni Jeffrey. Iti maysa nga aldaw a nagsabat da Tintin ken Juliet, saan a nasayaat ti impakita ni Tintin ken ni Juliet, ngem saan latta a tinutopan ni Juliet. Sabali met ti indanon ni Tintin ken ni Betty. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasta kadi? Dayta ti sibubukel a napasamak, manang. Diak la mangngeg ditoy no ania ti nagsaritaanda sakbay a pimmanaw ni Tintin. Matikawak man kadagiti mapaspasamak. Para kaniak, nasingpet nga adayo ni Juliet ngem ni Tintin. Adda pay basbastos ni Tintin, manang. Dinak pay binastos ni Tintin, ta nasayaatak ngamin a tao. Bastos la siguro kadagiti mangbastos met kenkuana. Manang! Gumatangak man iti soft drink, adingko. Makain-inumak ngamin unay. Mabiit laeng, manang. No diak agkamali, sika ti ina ni Juliet. Hustoak kadi, manang? Ay, wen, adingko. Maymaysa nga anakko ni Juliet. Kayatmo kadi nga agyan ti anakmo dita balay ti nakaikamanganna, manang? Adda nakem ti anakko, adingko. No ania ti kayatna a pagyanan, isu ti masurot. Ammoyo kadi, kakaasi ti anakyo dita. Kasuronda ti anakmo, ta awan kano ti nagadalanna, ken awan kano ti trabahona. Ha? Apay koma nga awan trabahona? Naggraduar a kas BS Agriculture ti anakko. Imbes a mapan agbirok iti trabahona, isun ti mangtarawidwid iti plantasionmi idiay Away. Ha? Adda plantasionyo? Nakaumaykayo met, Nang. Umunegkayo. Agyamanak, anakko. Agmaymaysakan sa met ditoy balay ti nakaikamangam. Wen, Nang. Diak ammo no napanan da Daddy ken Mami. Naammoak idiay babai dita istor a didaka kano kayat a manugang dagiti nakaikamangam. Saan a bale, ta saan nga isuda ti inasawak, Nang. No sumangpet ni Jeffrey, lumasinkaminton. Nainsultoak iti imbagada nga awan kano ti adal ken trabahom. Bay-anyo laeng ida, Nang. Dida ammo ti sasawenda. Ania kadi ti trabaho dagiti nakaikamangam? Nangrikepen ti ayan ti trabaho kano ni Daddy. Narigaten a makasapul iti trabahona ta lakayen. Met la gayam, apay a mangtagibassitda iti padada a tao? Bay-anyo latta idan, Nang. Saanyo idan a tuttutupan. Lumabasak ngem saanak a gumatang ta nakagatangak idiay tiendaan. Nalaklaka idiay. Lumabaska lattan a, Manang. Ay, adda met sangaili dita balayyo. Maysa gayam nga asiendera ti abalayanmo. Ania nga asiendera? Saanmo nga ammo ti sasawem? Baknang ti asiendera, nalawa ti dagana. Kasta aya? Kunak a, no basta adda plantasionna ket asienderan. Ita, ammomon. Adda kadi dita nga agpayso ti ina ti taga-Away? Uray taga-Away, ta nasingpet ken nadayawda met. Saanda a bastos. Ay, panawanka man laengen. Ania aya ti impakan dagidiay kenka, ta kasta unay a panangisakitmo kadakuada? Nasayaat ta addakayon, abalayan. Ania ti pagsayaatanna no adda, adda kadi pakasapulam kaniak? Kayatko koma manen nga ayaban ti anakko, ta umay manen dagiti buyer ti prutasmi. Ania? Prutasyo, kunam? Masapul kadi pay nga adda ni Juliet no adda aggatang iti prutas idiay Away? Masapul nga adda ti anakko. Ta isu ti mangdesision no ania ti masurot a presio. Apay koma nga isu ti masurot? Apay a saan a madesisionan dagiti taga-Away dayta? Wen a, ta isu ket ngarud ti boss. Ay, masaludsodko man gayam, ta saanko pay met nga ammo. Ania kadi met ti nalpasmo ken ania ti trabahom? Na, apay a dayta pay ti saludsodem, Aber? Kayatko laeng met a maammoan, abalayan. Diak ngamin ammo no ania met ti trabahom ken adalmo. Pimmanawen no idi agina. Ngem dika met matagtagari. Ha? Apay kadi? Salbag daydiay nga ina ni Juliet. Damagenna ketdin no ania kano ti trabaho. Apay a dimo imbaga nga awan trabahom? Diak ngarud nakatagari iti kasdiay a saludsodna. Ammona met nga awan trabahok. Saan ngata a nadamagna ti kanayonta nga ibaga nga awan trabaho ti anakna? Dayta ngarud ti simken iti panunotko itay. Nang, apay a kasdiay ti dinamagyo ken ni Mami idi addata idiay balayda? Diak magustuan ti panangtagtagibassitda kenka, kasda la kalalaingan. No awan ti trabaho ti anakda, ket saanda met a mangan. Natangigda nga agpayso. Idinto ta ni Jeffrey ti pagtataudan ti masapsapulda. No tagibassitendakanto pay, ad-adda manen ti ipangngegko kadakuada. Baybay-anyo latta idan, Nang. No saan nga ikkan ti tao nga aglablabes iti pagnakmanna, ad-addaennaka nga ikuskuspil. Masapul a dimo ipalubos nga irurumendaka. Ngem no tutupam met dagiti nakurang ti panunotda, kumaro ti guranggura, Nang. Saanmo la ketdi ida a saktan iti pisikal. Ikkam laeng ida iti pakaamirisanda iti kammalida. Kumusta ti riknam? Mapadaras manen ti panagsublita idiay Pinas, ta nalpas a dagus dagiti reportsko. Mayat metten, bro. Bilibak met iti kinalaingmo. Ta naipakaawatmo a dagus dagiti reportsmo kadagiti kakadua iti negosio. Imbag la ketdi ta saan kano met a narigat. Naawatanda a dagus. Ket kaano kadi nga agsublita idiay Pinas? Ha? Kunak man no kayatmo pay ti agyan ditoy tapno makapasiarka. Nakapasiarakon, bro. Amangan no agpayso ti kunam a naalak iti kapapasiarko ti panagsakitko. Saan a maliklikan nga adda latta masabat wenno makaluganmo nga adda sakitna. Naglakaka a maak-akaran. Isu a kaykayatmon ti agbigian ditoy kuarto nga ab-abanganta. Imbag la ketdin a, ta saanak a naakaran kenka. Kumusta ti sakam a nables? Medyo nasakit pay laeng. Ngem ayosen, gapu ta nailot. Pinanawam ni Juliet, ngem naipagaliska metten. Nables ket ngarud ti sakam. Nakitak ti napasamak. Nakitam? Kasano koma a nakitam? Addaak iti igid iti kalsada. Adda napanko innala idiay a makaagas a ruot. Nakitam ti napasamak, Manang? Wen, kunak la ngaruden. Ngem saanka nga agdanag. Saanko met nga ibaga iti sabali a tao ti napasamak. Ngem ammon da Manang Betty ken Manong Pedro ti husto a napasamak. Ania? Natudoanta metten a naggapu idiay prutasan, anakko. Wen ngarud, Nang. Imbag laengen ta ginatang amin dagiti buyer ti naburas a prutas. Aginanatan ta ne. Nabannogak a nagbantay kadagiti nagimpake kadagiti prutas. Sige, aginanakayon ta innak pay agdigos. Kalpasanna, mapanakon iti balay da katugangak. Ay, saanka koma pay a mapan idiay, anakko. Amangan no gapu iti badnogmo ket agsakitka. Saan met siguro, Nang. Ti salun-atmo ti an-annadam, anakko. Gapunsa met ta mabutengka iti nakaikamangam ket ar-aramidem amin a kayatda uray saan a maiparbeng. Saan met a, Nang. Nagkariak la ngamin ken ni Jeffrey a saanko a panawan dagiti dadakkelna. Nga uray kasdiay ti kababalinda. Nay, apay a kasta ta itsuram? Nalablabasit dayta rupam. Ah, nalabasit kadi, Manang? Naggapuak ngamin idiay prutasanmi, ta nagpaburaskami. Immayakon ditoy kalpasan ti trabahomi. Naginanaka pay koma a sakbay nga immayka ditoy. Amangan no pagtrabahuendaka a dagus. Ah, sige ngarud, Manang, ah. Dumanonak pay dita balay da katugangak. Amangan no agsakitka. Madi a talaga dayta itsuram. Saan met siguro, Manang. Nasayaat a simmangpetkan. Ituloymo bassit ti lablabaak ta nabannogak ditoy balay. Awan pay kuriente, isu a saan a mabalin ti washing machine. Ah, sige, Mami. Ituloyko ti lalabaanyo. Ala, ta adda papanak. Aglutokanton. Wen, Mami. Kabayatan nga aglutlutoka, dalusam bassit ti kusina, ta diak pay nakadalus. Madmadi ti bagik, Mami. Amangan no diak pay makadalus. Daytoy la lalabaanyo ti ituloyko sakbay nga aglutoak. Ala, mapanakon. Importante ti papanak. Simmangpet ita diay manugangmo, Manang. Addan sa met rikriknaenna. Impaituloyko kenkuana diay lalabaak. Kalpasanna, agluto, ta adda pay papanak. Pinaglabam, Manang? Apay, Dimo nadlaw a madmadi ti bagina? Aha, dina met imbaga a madi ti riknana. Bakbaketan metten. Adda kenkuana no aglaba wenno saan. Kasano no agsakit, Manang? Kasapulanna ti inana. Ta nabannog kano a nagpaburas iti prutasda. Ania ti kayatna a sawen? Agidda ta siak ti agtrabaho? Ha! Naglaingen ngay! Apay a dika pay la mapan aggao? Rabiin! Madmadi ti bagik, Mami. Mangankayo lattan. Inka ngarud aggao ta mabisinak, baket. Manganton a no mabisin met. Wen a, mapanto met mangan idiay kusina no kayatna ti mangan. Ania aya ti naluto a masida? Ammo a no ania ti inlutona, ta napanak idiay ayan ni Tintin. Naimbagan kadin ti sakana? Naimbaganen. Imbag la ketdin ta nalaing ti mangilot, isu a naisubli ti nables a suop ti sakana. Ayusen ti plane ticket ta, bro. Makaawidtan idiay Pinas a di naoras. Saan pay koma, bro. Nabiitta pay laeng ditoy. Sika, no maudika pay nga uray addan plane ticket mo. Ay, nagbiittan ditoy, bro. Kayatmo kadi manen ti agsakit? O di agbatika? Ay, nagpartakkanto met a nangitrabaho kadagiti amin a papelesta. Agbatika ngarud no kayatmo. Ngem sayang ti plane ticket mo. Sikan ti mangbayad iti ticket mo no maudika, saanen a ti kompania. Ha? Ay, dayta ketdin. Sa pay nangina ti plane ticket. Imbag ta nakitaka, Manang. Limmabas itay dagiti abalayanmo. Nasao ni Manang Betty a masakit kano ni Juliet. Kunkunakon ket, nabanbannog ngamin idi immay ditoy. Nadlawko ngamin idi simmangpet, ngem pinaglabada pay. Napananda kadi, ta apay a pinanawanda ti anakko a masakit? Kasla napan met ni Manang Betty idiay ab-abangan ni Tintin a kuarto, Manang. Sige ngarud, ta mapanak dita ayan ti anakko. Amangan no ania metten ti napasamakna. Diak pay nakita a rimrimmuar manipud idi simmangpet, Manang. Saan a nakatrangka ti ridawda. Umunegak, ta imbaga ni Tanya nga awanda. Anak! Juliet! Ayanmo! Juliet! Nanang! Iti daydiay a kuarto ti ayanna. Innak man ilukat. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan a nakatrangka ti ridawda. Umunegak, ta imbaga ni Tanya nga awanda. Anak! Juliet! Ayanmo! Juliet! Nanang! Iti daydiay a kuarto ti ayanna. Innak ilukat. Imbag la ketdin ta immayak. Kasano no diak immay? Maulaw ken malaminak, Nang. Nalablabasit ti rupam ken, ay na, nagbaraka, anakko. Aguray, ta innak mangala iti lugan, ta ipanka idiay ospital. Diak kabaelan ti magna. Agpatulongak iti driver. Ken no adda maayabak a kaarrubayo ditoy. Sige, ta mapanakon, anakko. Awan pay met aglabas a lugan. Nakapsut ken maulaw ti anakko. Binaybay-anda ti anakko. Aguray ta umawagak iti driver ti tricycle, manang. Ala man ngarud, adingko. Masapul nga ipanko a dagus ti anakko idiay ospital. Adda ita, manang. Addan naayabak. Umayen ditoy. Adda pay koma kadua ti driver a mangbagkat iti anakko. Ala, mangibaonak, manang. Adu ti mayat a tumulong ditoy. Ay na, agyamanak unay, adingko. Ay, addata met laengen ditoy Pilipinas, bro. Inta lumuganen tapno makadanonta a dagus idiay lugartayo. Magagaranak unayen. Ha? Saan nga ammo ti asawam a simmangpetkan ditoy Pinas? Sorpresaek ti asawak. Mailiwak unay kenkuanan. Ala, mapanta agluganen tapno makadanonta a dagus. Madamdama, addatan idiay lugartayo. Mabiit laeng ti biahe. Masdaawda la ketdi no sumungadta, ta saanta nga impakaammo ti isasangpetta. Darsem ngarud, intan aglugan dita bus. Sika kadin dayta, Jeffrey? Apay, nagbaliw kadi ti rupak, ta dinak mabigbig? Ay, intaray ngamin ni Manang Sofia ni Juliet idiay ospital. Ah, ospital, kunam? Apay, aniat napasamak? Idi simmangpet ni Juliet a nabambannog, pinaglaba ni Mamim. Idi kuan, nagsakit. Sada pinanawan dita balayyo. Sadino nga ospital ti nangipananda kenkuana? Iti kaasitgan ditoy nga ospital. Mapankan, tapno tulongam ni katugangam. Saan pay a makapagna ni Juliet idi impanda idiay ospital. O sige, mapanak ngarud iti ospital. Masapul a makitak ti asawak. Intan idiay balay ta masakit ni Juliet. Masakit? Agsakit gayam ti dangnga? Ania ngata ti aramidek kenkuana tapno maibalesko ti pannakables ti sakak? Umaymo pagsasawan, ngem saanmo a kabilen, ta amangan no agpulong ken ni Jeffrey, ket madaksanta. Sa pay planok koma nga ipungot tapno makabalesak? Amangan no agpulong, wenno malaw-anam, ket dakdakes ti mapasamak. Mabayag pay ngata ni Jeffrey idiay abroad, nana? Mabayag daydiay, ta nabiit pay a nagpaw-it iti kuarta. Saanko nga inted ken ni Juliet ti kunana nga itedko. No kasta, awan a pulos ti kuarta ni Juliet. Ay, wen gayam, malagipko. Gimmatang ngata iti agasna. Kumusta ni Juliet, nanang? Ah, addakan, Barok. Adda dita kuarto. Innak gumatang iti agas, Barok. Ayan ti reseta ti doktor, ta siakon ti mapan gumatang. Naparpartakak a magna. Ala ngarud, Barok. Mapanak iti ayan ni Juliet, ta nakapsut. Ania kadi ti imbaga ti doktor a sakitna? Tipos sadiay imbaga ti doktor. Ala, inka ngaruden gumatang ta agsubliak iti ayanna. Sige, nanang. Darasek ti mapan tapno makasubliak a dagus. Ayan ti masakit a bakes? Sarungkarak man met? Dayta nakalukat a kuarto ti ayanna. Sumrekka latta dita. Innak man kablaawan ti masakit a taga-away? Awan met tao ditoy, nana. Napanan ti bakes? Ha? Apay koma nga awan? Adda dita a pinanawak idi rimmuarak. Awan ti tao ditoy, nana. No awan dita, napanannan? Nagawid ngata? Apayen, Juliet? Aniat napasamak? Addakan. Pudno kadi ti makitkita ken mangmangegko a bosesmo? Imbag la ketdin ta pinagawiddakami a dagus. Kunak a sorpresaenka, ngem siak met ti sinorpresam. Nakapsutka a nasangpetak. Imbag ta immay ni Nanang idiay balayyo. Isu ti nangyeg kaniak ditoy ospital. Napanan kadi da Mami? Ta apay a saan nga isuda ti nangyeg kenka ditoy? Diak ammo ti napananda. Ta dida met imbaga kaniak idi pimmanawda. Masakitka a pinanawanda. Mapanak idiay balay. Pagpalawagek ida iti naramidda kenka. Bay-amon, ti napateg, maimbaganak ditoy ospital. Ngem, diakon kayat ti agawid idiay balayyo, Jeffrey. Nanang, pakibantayyo biit ni Juliet, ta aglilinnawagkami kada Mami ken Daddy. Padasentayo ti uminum iti saan unay a nasanger nga arak, Nana. Naimas daytoy ta pangbabai nga arak. Mayat dayta, ta pangbabai nga arak. Padasek man met ti uminum. Ha? Addakay ditoy nga agin-inum? Idinto ta adda idiay ospital ni Juliet. Binaybay-anyo ti asawak, Mami. Addakan, iho. Ania diay kunam? Ospital? Kunak no nagawid ni Juliet. Simmangpetka gayamen, Sir Jeffrey? No saan nga immay ni katugangak, diak ammo no ania ti napasamaken iti asawak, Mami. Ha? Saan nga ammo a masakit ni Juliet? Idi awan ditoy balay, sinapulyo koma. Saan ket nga addakayo ditoy nga ag-happy-happy. Simmangpetka gayamen, iho. Apay nga agdardaraska? Papanamon? Idiay ospital, Daddy. Apay a binaybay-anyo a naidalit ni Juliet? Diyo man la inasikaso kabayatan a nagsakit. Ni Mamim a koma ti nangasikaso kenkuana. Imbaonyo koma a, Daddy. Saan kanon a kayat ni Juliet ti agawid ditoy inton maimbagan. Idiay kadi away ti pagawidanna? Mangabangak iti apartment iti asideg ti trabahok. No agyankayo iti apartment, kasanokamin ken ni Mamim? It-itedko amin a masapulyo, ngem diyo met impateg ti asawak. Dakestan, baket. Kuna ni Jeffrey nga agyanda kanon iti apartment idiay asideg ti trabahona. Ania? Kasanotan? Sa pay ni Jeffrey ti pagtataudan amin a masapsapulta. Apay kano a dida impateg ti napateg kenkuana? Gapu siguro ti kinaagumta, ad-addan a mapukawanta. Kasano no dinatan ikkan iti kuarta, ta ni metten Juliet ti pangtedanna iti sueldona? Ni met ngamin Tintin ti impamaysam. Ania ngay ita? Idi naigalis, isu ketdin ti kanayonmo a sarungkaran, idinto ta binaybay-am ni Juliet. Uray sika, mayatka met nga isu ti maasawa koma ni Jeffrey. Adda met gayam trabaho ni Juliet idiay lugarda. Uray gayam away laeng ti ayanda. Dakkel ti mapaglaklakuanda no aglakoda iti prutasda. Kumustakan, my love? Imbag la ketdin, ta saankan a napusiaw. Sumaysayaaten ti riknak, my love. Nangruna ita, ta addakan a kaduami ken ni Nanang. Bantayanka, agingga't maimbaganka. Ket apaman a maimbaganka, iti apartment nga asideg ti trabahok ti pagyanantan. Ngem no awan trabahom, mapanta met idiay balaymi, a. Sayang met ti trabahok idiay away. Ti mangasikaso kadagiti mulmula a prutas. Matungpal ti kayat ti ay-ayatek. Agyamanak unay kenka, my love. Sayang ngamin dagiti prutas idiay away no mabaybay-an. Kaasi met ni Nanang a mangasikaso. Mangtangdanta iti kaduana a mangasikaso. Sayang met nga agpayso dagiti mulayo. Kasanota pay itan? Idi naimbagan ni Juliet, nagyandan nga agpayso iti apartment. Nadamagko a naglawa gayam ti nakaimulaan dagiti prutasda. Dakkel gayam ti mapaglaklakuanda no kasdiay a panagaapit. Wen ngarud, uray gayam away laeng ti ayanda, adda gayam kinabaknang idiay. Impagarupta nga ad-adu ti kuarta ni Tintin ngem ni Juliet, gapu ta adda trabahona. Oh. Ti adal gayam ti tagtagibassitenta. Adda gayam sanikuada, numan pay idiay away ti ayan dayta a kinabaknang. Kinullaapannata ti kinamanagimbubukodda. Imbag ta nagsabatta ditoy tiendaan. Mabalin kadi a pautangannak pay laeng iti kuartam? Ta awanen kuartak, balasangko. Pautangan? Pangalaam ngay iti pagbayadmo. Ket dinakan sa metten ik-ikkan ni Jeffrey iti kuarta. Ken limmasindan iti daydiay a bakas. Ay, kua, agbayadakto met laeng, basang. Ladingitek, ngem saanak nga agpautang iti namnamaek a saan a makabayad. Nangruna ta dinakon pampansinen ti anakyo. Apay a dinaka pampansinen a kunam, basang? Dayta ti pudno. Kasla adda sakitko a makaakar. Ha, mabuisitak iti anakyo. Sige, ditakan! Oh, nagsayaatak idi kenkuana. Ita, kasta metten. Ay, unayen, nagmadi met gayam ti kababalinna. Adu dagiti nalaom a prutas. Intayo met pasiaren da Daddy ken Mommy. Nabayag bassiten a dita pinasiar ida. Kayatmo a mapanta agpasiar idiay, my love? Wen, saan a rumbeng a papasan dagiti nagannak. No nakabasolda man, pakawanem ida. Saanak a nagkamali a nangpili kenka kas asawa. Nakasingsingpetka. Rumbeng laeng a makikappiata kadakuada. Ta addanton apokoda. Aniat' kunam? Addanton apokoda? Pudno ti imbagak. Adtoy. Kitaem ti pregnancy test kit. Positive. Oh, agbalinakon nga ama. Oh, agyamanak unay, Apo. Ala, inta ngarud ibagak kada Daddy ken Mommy. Ania ti kunam? Umut-utangka ken ni Tintin ngem ininsultonaka? Kasta ngarud. Nagsayaatak idi kenkuana. Diak impagarup a nagalas gayam ti ugali daydiay a babai. Imbes koma a ni Juliet koma ngamin idi ti inasikasom, saan ket a daydiay a babai. Depdeppaek ngarud ti babawik no apay a tinarigagayak a daydiay ti agbalin a manugang. Nay. Saan a nakatrangka ti ridaw. Umunegkayo lattan. Naimbag nga aldawyo, Daddy. Mommy, immaykami pimmasiar ken ni Jeffrey. Ay na, ita man pay, annakko. Imbag man. Agyamankayo ken ni Juliet. Ta adda dakkel a sorpresana kadakayo. Isu ti nangibaga nga umaykami tapno ibagana met ti sorpresana. Oh, ania kadi daydiay, Juliet? Agbalinkayon a lolo ken lola. Agdadagsenakon, Mommy. Daddy. Ay na, sorpresa nga agpayso dayta. Nagsayaat, ay na. Juliet, kayatmi ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti kinamadi ti ugalimi iti kallabes, balasangko. Sikanto met a daydiay a Tintin ti. Lipatentayon ti naglabas, Mommy. Daddy, ti masakbayan ti intay isaganaan, ta manayonanen ti pamiliatayo. Masapul ngarud nga agsinnublatkami ken ni abalayan a mangaw-awir iti apokomi. Ay, mapadasakton ti mangisala iti apoko. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Managimbubukod. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.